sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manen papagayam. Naragsak ngayon kay panagdengdengeg. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta idrama ita ket manipod iti pagayam akayat na ti agpailinget iti nagan a Juliet ti Aritaw Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sa anak met anaimot, sa anak met anapaidam, amok met ti mangted ta amok met nuan nya tirik na ti awanan. Dayjay laeng ta masursurunak unayan iti asawak gapo iti nalabes a kinaman nagtulong na. Banag a kanayon ko a pangapaan ken kuana. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Mabit lang! Umayan! Naimbag nga oras mo, Manang Juliet. Oh, Angel, sigamat gayam. Naimbag nga oras mo mat, ading ko. Si Mangpet ka din ni Manong Wilson? Wen, itay pa'y ngam nakaturog pa'y. Among matan, napuyatan ang nag-duty. Mabalin nga ta nga urayak latan amariing. Mabalin mata, ngam amangan lumalumton amariing dayjay. Ibagam latan no anya tigagaram, tasyakton ti mangibagakan kwa na. Ha? Ay kwa, napatag nga minti ibagak manang. Isu masapul nga isu mismo ti pangibagaak. Kasta? Uwan manang. Ay kat adakan ka ano urayam amariing ni manong mo. Uwan manang urayak latan. Masadutak to nga minin nga agsublino kwa. Adakan ka Sige, umunod ka nga ro, ta urayam amariing ni manong mo. Agyaman ak manang. Anya ti parikot ading ko. Inururan na kanumit kuna ni manang mo. Uwan manong, imayak ta umayak ko mamangibaga iti kwartam. Kwarta ko nam. Uwan manong. Ne, an-anong ti kwarta, Angel? Inayon ko kuma iti pagbayad ko iti tuition ko, manong. Diyak ngamin maka-exam no diyak makabayad. Sana bale, tabayadak tumatla ang adagos, apaman nga agpawit ni tatang. Mano kumaya ti kasapulam? 5,000 manong. Inayon ko laang iti pagbayad ko iti pagadalan. Sige, ikan ka ading ko. Agpaiso, manong? Wen, basta siguraduan nga ibayad mo iti pagadalan nyo. Saan mula nga ibulakbol wano igatang itawan ka iskan na abanag? Uwan, manong. Promise. Mabit lang nga ron. Talaak ti wallet ko. Ay na, agyaman ak unay, Manong Wilson. Thank you so much. Nay, kaya nga dahito inlutom ama si Dabakay. Malaman. Ngam itlog kan tuyo mo ti pasidam kanyak. Awan si Daya. Wano karni ko maanalaokan itinatang. Nunangtad ka kumaitiigatang ko, o di naimas kumamagti si daang itang. Ha? Una tum ngamin ti sabali ang tao, ngam ti igatang kumaiti si daan. Nuan niya ti adda, di iso ti anusam, tadi kamot nangtad iti pagpalingkit kuma. At ay takaman ako nakakon bakit. Agkasapulan mo't nga rodya tao. Alangan mo't abay-bayak. Wen, adda akong dita. Ang panunutom kumamot ti bagim Among ka dino kasano ti rigrigat ko amang ibad budget iti-it-itid mo a kwarta. Ngam no agpautang ka, apaw, kasla di ka maawanan iti kwarta. Juliet, Katpud numat, pautang ka a pautang, kat inton si kanti maawanan, siyak mutan tirengrengam. ara-ara may deklaang mo't tirumpang bakit. Jak amukan ka, Wilson. Siguradum laang ano awanton tanggas mo iti motor mo amapan ang duty, di nakturengrengan, naawatam. Ha? Makaamukan tumaten nga agdiskitar iti panggasolinam. Pasensya kan barok. Awan gaminan daduma nga amok apagkidawak iti tulong.
Iso asikatin na panunot ko. Awan rumbang na ikiddawan nyo iti pasensya, apong. Sakit di agkid daw iti pasensya. Tanay, nairanamat nga awan kwartak. Sa nga ribo laang ti adda dito walit ko. Uwan nga rod. Ang oray day talatan sa nga ribo titid mo abaraw. Ha? Dahil baglang igatang kumot iti kanan may iti apok. Kan igatang ko pa iti agas ko. Ay katwa na. Ato'y apong. Ay na. Agyaban ako unay barak. Niya po Diyos ti mang subalit iti kinasaya at mo. Awan ang yaman na apong. Sige nga ron. Panawan kan dito, ita mapanak gumatang iti agas, bagas kan sidaan may iti apok. Sige apong, agan anad kayo, uwan barok, katagyaman akmanan. Bindisyonan na ka si apo. Bakit? Ikanak man pa iti panggas ko? Awan mo't gaman gas ti motor ko. Day tamanin ka tikon ko na kon, Wilson. Imbes asyak ti ikam, saan? Tasikakit din ti ikikak. Ala ka din, ikan na kon. Kasanuak ngay asumrek iti trabaho kung nawan mo't gas ti motor ko. Ay kat parikot mo met daytan ah. Juliet, Agjip kan ano, awan panggas mo. jak kahit agjip, kan may saldawan, maladaw akong ano agkumyuta. Ala kitin, ikan na kon iti panggas ko bakit? Kat no inikan ka mat idikalman. Apay, naibusan ay ati sangaribo nga inted ko. Naibusan Nasabat ko ngamin ni apong amado iti kalman, kat di mawat. Iso nga inikak. Kasi man, awan ka no kananda iti apo na. Sakit masakit dang agpadpada. Iso nga inted kun ati sangaribo nga inted mo. Ay, jak amukan ka, Wilson. Sana bali ata masukatan mo ti kwarta bakit? Kasi damot amabisinan no ko. Wan, ngamkas iti kanayon ko nga ibaga. Saan nga amin agundaway kat mangted ka? Sursurwang kumamot ti agkagkad, Wilson. Ala, wanan. Basol kun. Ikan na karodan iti panggas ko Tani aldawan. Manadaw akon nga agduty. Wilson, Apay bakit? apay akinis sayang ti kwarta nga iduldulin ko, ha? Ha? Among man ama si Kugak. Kasapulak pa'y manin ti agpa-check up inton umay alawas. Among man nga iduldulin ko dayjay para iti panaganak ko. Ngam kinis sayang kit din. Basit lang mo ti inalak bakit? Sana bale, tasukatak tumot lang into nagsuldoak. Tinulungak lang mo ti kumpare. Emergency ka no. Katya, saan ka di nga emergency mati kastoy akasasaad ko? Kasanon no adadakas ama pasama kanyak. Kasanon ti anak ta. Sa dino ti pangalaan ta iti gastusen ta, no ibusan mati ka kaiso na nga urnong ta, gapo iti panagpapautang mo, ha? Unay kalakit din Diyak mo't inibos. Nangala aklaang iti basit. Kan may isa, tumultulong aklaang mo't. Di ka katinagong unget. Bumakit ka adagos no unget ka nga unget bakit? Ay, jak amo talaga kan ka, Wilson. Aga nakak sa adi na oras no kastoy lang. Apay nga minayante, anya tinapasama kinangkan. Ay, kimaro man nga rodan ti an-anayon na barawk. Awan igatang mi iti agas na. Isu apa nga asim ka di at papuludan da kami. Uray basit laang agatad. Kuha nga minante. Saan na balay, tabayadak mo laang adagos barawk. Ha? Alabot tan barawk. Amok ana saya at ti panagpuspusaw. Isu apa nga asim ka di at papuludan da kami kini angkel mo. Mano kumati ka sa pulan nyo ante. Uray 2,000 laang kaanakan. Sige, mabitla ang taala at tibulbuludan nyo akwarta, Antinora. Hay na, agyaman akbaraw. Awan na nyaman na, Antinora. Tinapatag, agimbag adagos na angkal. Naibos mo't gaya mo't ti kape. Oray ti gatas ka na asukar. Awanan. Ay, na yan ti kastan. Sapay makakape ako na yan. Juliet! Juliet, bakit? In ka man gumatang iti kape ka na asukar.
Naibos mo't gaya man. Yung mo tigatang ko, tama pa anak gumatang, Wilson. Ha? Ay, kwa, di kwartang pala nga bakit? Awan kwarta. Di kag sasaw iti kasta bakit? Tamangan lumaawanan kang agpaiso iti kwarta. Intun ano kan tupay nga tangag na kamaya si ka, Wilson. Kakaiso na lang arudin a kwartam. Ngam intun mo pa'y laang mat iti adik a kaarubam. Tangiwat mo bakit? Amangan lumangag na ka, narigatan. Igatang nangarod ka numot iti sidaan na. Nang tig ka iti igatang na iti sidaan na. Ngam di ka makagatang iti kape kan asukar. Nasaya at nga rudeta, alaman? Agungat ka man, ako na akong. Kasano, kat makapaungit kamot ngamin. Makapahay blood ti kas tangar aramidam, Wilson. Ay na talaga adya kun amo ti aramidak iti asawak nanang. Masuruna kun at talaga kun kuana. Taapay manen aya. Anya man ang ti inaramid ni Wilson at pakasurunam iti kastaunay. Naglaing nga agpautang nanang. Ay katbay amlatan Tinapatag agbaybaya dagiti papautangan na. Day takit nga rod ti parikot nanang. Awan pa'y napuutak a nagbayad ka dagiti pinautangan na. Kasano, kat nalabas mat ngamin ti kinasimpot na. Agasam man, tapautangan na amin nga umutang kan kuana, nga uray da kami matan ti maawanan. Dayjay laang agpaysaw ti maday. No da kayo matan ti maawanan anak kaw. Ti amok nagasatak, ngamin awan bisyo ti asawak. Nasingpot kan adda na talgad at trabaho na. Ngamay na, makapahay blood mat gayam tinalabas a kinasingpot na nanang. Ay kat no isumat ti pagragsakan na, baybay amlatan anak ko. Iti kasta, saan kayo nga agapa? Wen angam sumubsobramat nga ruden, di na amo a panunutan ti masakbayan. No adda kwartana, sige, ngam inton awan kwartanan, siyak tumitlaang ti rengrengen na. Tinasayaat, kasaritam manan di asawam anak ko. Ay na, namin anon nga inaramid ko day tananang, ngam talaga anatangken ti ulo na. Ay kat di ka mauma amang ibagakin kwa na Kasaritam manan, bareng denggen na kan ti asawam anak ko. Nagsweldo kayo ka din lakay. Ay, awan pa'y ngarod bakit? Dili man di sweldo. Kasano nga rodan nga Naibusan ti gatas ti anak ta. Inton bigat pa yung ti due date dagiti bills tayo. Saan lang aday ta? Panagbabayad manen ti abang ti balay. Amok day ta. Di ka din natagari. Tagpampanunot iti pamuspusan bakit? Awanen oras, Wilson. Awanen gatas ti anak mo. Inton bigaten ti due date dagiti bills. Kasano pa yan daytoy? Unay kalakit din aya. Madanagan ka man ako na akon. Apay, di mo ammo di pagsasaw God will provide. Di ka di agdanag. Tasyak ti makaammo bakit? Inkasingiran dagiti pinautangan. Inkasingiran ida tapno adda gastusan tayo. Ay, saan nakababain ti pa nagsingsingir bakit? Amang ano ibagada pa nga awanon kanan tayo. Kahit maan kumano iso matipod no. Sika tinagpautang. Iso nga awan nga rodrumbang apagbainam. Iso dakit di kumaati agbain, tanabayagan ti utang da, ngam aging gaita, di da pa'y nagbaybayad. Nakababain nga rutag singir bakit? Numabain ka, siya kung ti mapan agsingir. Anya? Ay, saan bayamlatan bakit? Orayan ta nga isuda ti umayagbayad. Ay sana mabalin. Sika ti agaw awir iti anak ta, tasyak ti mapan agsingir. Ay kwa, saanan? Sigan ti agaw awir, tasya akong ti mapan agsingir, bakit? Pasensya kayo nanti. Kasapulak ngamin at talaga ti kwarta ita. Jakmat kit di singirin amin ti utang yo. Basta mangtid kayo kuma iti uray basit laeng. Naa, dagulit kamot anya. Ah. Awan nga rod kunak. Awan! Ante, Apay adi ka makawawat si ka, Wilson. No kunak nga awan pay.
Pangasiman, tamaminsan lang ti sao. Ay, Di ka madanagan, tayin to na kwartak. Umayak to iji balayaw, ta umay kubayadan ti inutang kaw. Ngam no ita, pasensyakan. Ngam talagang awan pa'y maitid kaw. Ala, agawid kan, ta talagang awan mauray mo, Wilson. Ha? Manong Wilson? Juan, siya nga rod, Angel. Imayak ka. Ay, pasensya kan Manong. Ngam awan pa'y kwartak ita. Ha? Ada nga minang usarak iti impawit ni tatang. Iso apasensya kan Manong. Sana bali, tainton sumarunong agpawit. Isuntun ti ibayad ko kang ka. Ay, kwa. Kasapulak namin ito ti kwarta. Iso nga imayak ading ko. Naa, saan kamat apinilit amang pautang idi kanya? Ngam apay ngay apilitin nakmat itang agbayad. Saan kumamat akasta Manong Wilson? Saan ka matkid di apilpilitan natin ko? Ibagbagak lang, mat. Nagadula nga rudan abay bayadak iji pagadalan. Ngam maigidgidan kayo mo't. Ha? Pasensya kayon. Ngam talagang awan maitid ko, Manong Wilson. Ah, ha? Angel, mabit lang. Angel, lukat ang quarterly daw. Angel! Agawid kan Manong Wilson. Di naksingaan. Kaya't kundi agina na. Oo na yan. Oo na yan. Diyos ko. Kasano nga tanda ito eh. Aon mo't nagbayad ka dagiti pinautangak. Sapay na ibusan ti gatas ti anak ko. Ah, tinasayat. Awagak man kid din ni boss. Barang addam ti sweldo mi. Ngam no talagang awan pa'y. Iturturid kon at agbulod iti kwartana. Puskula kon ati rupak. Kaysa agbisin mo't ti pamilyak. Si kakadidayta, Wilson Barok. Ne, da kayo mo't gaya mapong amado. Wan, siyak nga rod. Kumusta kan? Ay, ko okay lang matapong. Da kayo nga eh. Kasi ti Diyos, napigsak pa'y mat. Still kicking ako na dahi English. Ah? Agam, ako rin ka. Okay ka lang, ako nam. Agam, apay kaya kasla mapilpilitang ka mga umisam. Madlaw ko kadagiti matam analiday ka, Barok. Ha? Ada kaday parekot mo, Barok. Ay, kwa. Awan na apong. Okay ak lang. Sigurado ka? Ah? Uwan, apong. Ah, Eta, atoy, alaom na ito, Wilson Barok. Basit, gamamo ka makatulong. Ne, korta mo na tayo awat yo, apong. Wan, naglakwak iti buti. 350 pesos sa amin na ita. Alamon, barang makatulong. Ay, kwa. Ay, saan, apong. Nagligatan nyo dahita. Iso aparang harod ka na kayo dahita. Iti agkasapulan nak. Tinulungan nak, Barok. Itatasi kamot, iti agkasapulan. Tulungan kamot. Alan, awatin mo, Barok. Saan, apong? Pasensya kayo na. Ngam talaga adya kawatin dahita. Agawid kayo kid din. Taigatang nyo iti kanan kinsidain nyo itabo kayo. Sige, sikati makaam mo, Barok. Ang amnanyaman, ti pagdaldala na ita. Di ka umibat, iti Diyos. Wan, kung mararag ka, kadawatam ti panarabay na. Amok, adi nakabaybayan, katipain na ti kasapulam, Barok. Kumusta? Adda na singir mo kadagiti pinapautangam, Wilson. Awan bakit? Isuda pa'y kiti ti makaungat kanyak. Apay ka no apilitek idang agbayad kat awan mo't saritahan miya kasta. Oh, makitam dayta. Dayta ket tibagbagak pay laeng idikan kang Wilson. Bakit? Idi isuda ti agkasapulan. Alis tuda nga imay dito'y balay.
Uray laag pakpakaasida. Ngam itatasi kamot tante ang kasapulan. Danda ni dida kan ilokatan. Liklikan da ka pa yan. Wan nga rod, bakit? Apay nga tanga adda kasta klase ti tattao. Ita, amumon. Saan nga amin atinultulungam kat tumulong met no sikat ag kasapulan. Una yan habiyag. Kunak lakid din, no iti kinaadot ti tinulungak, kat adun tungot ti mang tulong kanyak no agkasapulan na. Awan mo gayam. Agnakam kamat siguro itan lakay. Sapay la kumataagbalin nga adal daytoy kan ka. Di ka pautang a pautang. Di ka tulong a tulong. Tadi mo amo ti mapasamak kadagiti sumarsarunong aldaw. Laglagi pom asaan nga agpapada ti ugali ti tao. Adda dagiti matultulungan a nasaya at ti panagpuspuso da. Katulungan da kamat no sikat ang kasapulan. Ngam adamat dagiti tattao adida ka ammo asubalitan. Wan nga rod, bakit? Sana bale? Kwanta lang mitkit ti dayjay. Masukatan. Ngam ti panagtalit nga impay ko kadakwada. Awanen. Dinadahil daan namin pinsan. At least, napadas kon. Iso nga ita, ammo kon, no anya ti aramidak. Bakit? Manipod idi saanen ang nagpautang pay ti asawak. Ngam kit di, nuad daw may agkit daw iti tulong kenkwana, ikkan na iti bagas, wano saan groceries. Mangtadmet iti sagkabasit akash, ngam talaga asaanen nga agpapautang. Ita, dadakkel meten dagiti duwa nga anak mi, ket kaasi ti Diyos, nasalunat ken makalunglong aw kami met iti kinarigat ti biag. Saan kami abaknang, ngem at least, mangan kami met iti mamintalo iti maysa nga aldaw. Bonus pay no addamet merienda. Kang runaan iti amin, saan kami met amaaw-awanan iti makan, taagpada kami met nga adda natalged at trabaho na. Aging galaangan ditoy Miss F, toy pagayam mo, Juliet. Ken ka pagayam Juliet. Iti daytoy abiyag ti panagtulong ket maysa kadagiti nasayaat nga ugali. Ngem amwen wenno ikkan tayo kumamet iti limitasyon. Tinalabas a panangted nga oray la maawanan metten ti pamilya ket mabalin a mangitunda iti kinarigat iti maudi nga aldaw. Saan adakas ti tumulong ngem di tay kumamet lipatan nga un-unaan ti bukod tayo a pamilya. Ngamin, saan nga amin a matultulungan ket agtalinaed no sikan tumeten ti agkasapulan. Alakastan pagayam Juliet, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag